habai kerengzak kerei bufang bo masama theinai tui bai kerengzak kerei a bo masama theinai bufang kathang tongna bagui habai ke kerengjakna nango a kathang tongna bagui tui bai ke kerengjakna nango abo hai keno je borok kaitor bai kerengjak kerei bini manthai bini bontok bahaino thwimung no kaitor Jisu Kristo no haikaba Yeshua no rohormani tangui chungbo bai korongthong chung komorui ta thangthong chung ta thwitong chung kathang khemang tongthong aboni bagui kaitor halok manjo Yeshua tuike tabo Yeshua bai ke chung sabai korongkhe kaitor bai so nang kaitor bai ni korongjak Yeshua ni bisingtwi folani bisingtwi saimandi nini bagui thwimung koreikha mthangjak mungsi bufang habai korongjak korei kwthwi a twi bai korongjak korei kwthwi borok bahaino kaitor bai korongjak korei hingke kwthwi no korongjak no hingke kathang molbrumni langma a borokni bagui no amen.